Goting tuang giduli nami si Tijak. Songoni manang tu boru nami ibebere nami bere ibebere boru si Tijak. Adong iso marka si Tijak. Oh pasaha majo tu boru si Tijak. Nga baru Harianja pasaha majo Goting tu Harianja nga pasaha majo pandenami Goting tu anggi doli nami pakpahan lubabosi do hutanamora adong lubabosi anggi doli ta lubabosi adong atau hutanamora do ma borumta bere tarena boru do bere bere adong do be anggi doli inama adong do be na si kupaka ibu to nami di son sopa ngasih kop nak kaning hamu margaha bahasa jalo hamungon isi mangalean molo samo sir sopa hahadoli jalo inang ma unak unga benang. Iya, memang sopa doi. Unga benang, sonang maroham. Molo samosir. Ahadolita sopa. Unga bekaninang. Moli ate ba? Sasap na kaning. Pasoitan na kaning. Nga isi na majalo. O penipuan itu atau pasal majo tuang giduli nami Goting tuang giduli nami opuda tu galuga ilo bapa pasal ma Goting ang giduli ta isi hatatan na jalo ma Pak tadi ya. Manang naho. Nunga. Arang do pinahurang inang. Oh lo. Ngasih kopi na. Ngabe. Oh ngabe. Ngado pinakaning borot ta ate. Patanya, ada beborut tapi kan? Ya. Menang gawe bori parengkat bebor warna orang. Adong dope pepebri. Ngabe? Dosuparo adong dope na sopalahu korehame hasahatan di perjambarane di takana mardong atu na maranggi. Ngabe? Atong gabe majalah horas. Jadi mau lihat mari Tuhan ta parhorason nang dihita. Basongon ima nabu pasahatami songon haseni lota ima nabu patupahami sabunan ni asihuton hatari Tuhan ta nama dokon hatari nama dua bagok doin nama robean naniagadat di robean bahoras pahami akka dongat tubuh muna sahami sahasuton na mangalean tuhipas na mahamu akka dongat tubuh nami hahaduli nami akka naboru nami iboto nami na majalo so ini mah matutu jadi ida urus karawate yak kamer pertikian tapa jalo mah hasatan do suju ke bagabi amang emang pada nami asal 10 kami jauh pertikian namion baca mah jauh hasatan tadi 10 batu setuju
Jadi baru mau ta'ala ngasih pulih kita ke nomor marangi doh nomor dongat tubuh. Sonari bupasahat kami ma perpikianon. Kotak kami mahamur raja ni hula-hula nami. Si bay sabuk ni damangon. Ima marga si tumorang. Romahamu tulang nami marga si mamora. Tulang nami si bay sabuk ni damangon. Marga si mamora. Alay tudos tupak kadayot na bodari. Didos ni roha. Sudia hula-hula na marhamarangi. Marga si mamora. Sahat tuaka hula-hula na poso marga si mamora. Di pakadayot na bodari. Sahali masuk marajay hula-hula namin sa luhut na marga si mamora. So ni mapanggoraw siya kami po na ni hasuhuton. Tuha muna hula-hula nami, tulang nami si mamora, si Wesapo ni Dabangon. Dohot tuaka hula-hula namin na marhamarangi, dohot hula-hula na poso. Buti man. Para musik namin, baik kamu nagot ng panamunuwan na. Di boro namin, hela namin, tumuha muna anong hula-hula ta tulangta. Loh. Paroho kamu haruro di tulangta, sadia haruro na asa di kabulong. Dari sa mga kora-kora ni Raja ni Magdalena. Hindi si Mamora, sa halimasok na ito sa luma. Roma ka.
Tujamu di bain, patungan di bagas di bain. Iya, jadi pas kami matu habu raja di hula-hula nami tulang nami pertikianon. Jadi mau latih Maria Raja memang baru di nong saat kami di sono hula-hula muna. So pakacat na budari ba obat mahami hula-hula muna siya si Mamora. Las isu di sodo tulang nami si Leben. Jadi do raku harus marwata bagi mulu maham cat tulang do makataon arorotake. Dok maktai Jadi itu roh nami sampai tua mati. setelah matulang nabasa itu roh nami sa kami yan asahu berek kami bukoraho kami majo haroro dia ketulang iso nate. Gabi horas. Nakaning panggoran nami ak raja nami hula-hula nami ak katulang nami. Perjolo nakaning ukuraho kami tulang nami marga si Mamora imay si Besapu ni Damangon ngaisok kamu raja nami. Wah. Suang-suangonema ditulang mangihuk nami. Marga silaban ngaisok kamu tulang marga silaban oras maraja nami songoni manang di hula-hula namar hamaranggi alang asa pakadayon na budari sadalo hamudiak ka hula-hula nami marga si Mamoray ima hula-hula namar hamaranggi si Mamora songoni manang hula-hula nami naposo si Mamora ngaisok kamu raja nami belatin magabi majalah horas saya madu aku tulang. Jadi mana mak dari upasaha mak tu anak ni ba. Aba. Jadi ada orang so makata edope ibado amang borota dari bagas satikyon ba bawa tulang perjolo mah ame makatahon songo sibu bonota tua muna tulang nami silaban. Jadi sa tabigorong ma di lolon na ni hormatan di hamuna amang boronami na boronami lainami iboto nami songoni nang akabere ibebere nami di bagasa tikyon Ola tulang. di son ima di persarumatuaon ni na pinupus ni Damangon Roma hami tutu pinupar ni tulang muna marga si Mamora na siya si Galingding udur raddohot haha doli ang gidoli nami nahudapot tami di Jumatugon las mangihu muse tulang nami marga silaban at kamang boru. Ola tulang. Jadi donon nami perjolo ima taringot siluan na tulang mo na kaningan ima harbuepir dot eme na marluddu. Sidonon nami tu hamuna mang boru nami, lain nami bere nami sa manang tu pahupu. Saluhut keluar kebesar ni nyon lain iba nang sarumatuon. Perhitian nami dari akamang boru mata potok kamu lau pasahaton akka hata nauli hata pasu-pasu. Ang diak matutu di pudian ni hari ni lain nang sarumatuon diak kapinoparna. Ang dia masih torok pinopar terlumobi songon na budari binege tolu bereni baon tolu dobe dang tubuan anak Ima ada tulang. nang hami akka tulang muna akka lay muna lungud dotong rohanami mabige songon nani hatahom muna terlumobi na budari jadi alannya mang boruh asima tutorohan ni Tuhan songon siluanami emen amar luddu marura may tutoru marbulung may tugikang laus songonima jalon ni neonak taberekon say tubu ma anak do boru asa anggia tujulan neron arong dongan nak ka satu na sarumba tua Matu tulang. taringo si harbuepir na hubot kami song katan itu tuman dok mir mapoki bol-bol pasarongan Pirma to di muna sa luhur na pinopar ni Neon lekon nang keluar kebesar na marga papahan saya julu-julu ma dihamu dalan yak kapas samota. Matu tu. Songon imamang boru songon hata saotik molo taringo ulos na dagajang ulos torok rabu
ba nope mo sa tauduti. So ngani masya kami tulang muna marga si Mamora. Gabi jala horas. Pasatay ma hutulang nami marga silaban malati ma. Terjo. Mula tema doron nami Tuhan mula marga si Mamora Pardulok. Latot tunggu di pasata butuh habis astara buron sebagai habis sokon tulang bunah tulang manihut. Mula tema taruh tude bata terlungu bima Tuhan muna poparan nilai nami on. Dung baru tung dilihat di bata dia muna aibar sahat tu hari nasa dario. Mula nodo panggilan nami Tuhan muna. Unang bahap hari bagak geriting sudah nung marsukut manang anong nung tataruh leonon asa sok gabi adung dihamuna akan bulut mora yasroha siapa dulu yasma dulu akatik-tikin nang ro ayang gue sahalak mangiran sanahon dal nang dos dorohamuna sudik alai molo nung dodos roha pasti dapok doi pasu-pasu calon muna to ka ari-ari nang ro Maju tutulang tanya kom mak. disalani ang giyak batok tujulan niya ro dapat akabasu-basu muna to ka ari nang ro dapat nasi di saya Iroha muna. Ima tutu si doron nami nakaningan emi na meludu na perdulo doron nami. Jadi tu sopni be nakani akami na meludu na nakana tulang muna. Tujulan dari aro. Agia ma meludu. Pagawia parorasa di hamuna to ka ari-ari na ngro. Sopni majo soliron nami doron nami masong katanya pama. Pirmen napoki baul-baul pasarongan. Pirma ton di muna hamuna puparan yak kelai nami on. Jomuk madala ni basare otak dia hamuna butis ro. Boti masuk hari. Maju tutulang. Pasal tayo mga siya tuhamon kasi Mamora. Jadi isen hula-hula bona-bona nasara hata hami roh tulang. Jadi upasa mamse tu persian. Terus marohamuna pakatayono. Dang Bona-bona siap pudan. dang. Gabi jala horas mak. Gabi jala horas. Jadi mulai teman dihamu dengan tubuh nami naro siang sigalingging di pesatamu partikan waktu hami. Molo siang hami di rohanami raja nemang boru. Olo tulang. Alazada do hami marga Mamora. Molo taringot tu kahututin akan tulang muna makaningan ditaringok namar rudu si sadaha tamami. Asa tadu tulat tak. Gabi jala horas tulang. Itong mga parjolo siap tulang ate. Atau mata sino toka ulos no. Jadi tauduti ma kaulota ate tulang nga say siko bisa kamu tulang. Songone nang dihitan na marahaduli ang giduli. Tauduti ma langsung uloton. Jadi maulay ate mamang boru. Alaw nga marsukundos tahinami namar hula-hula namar boru ison songoni nahami namar hahaduli ang giduli. Alay tahe tu boru nami boru ay songon na soirok do pinak tu boru nami. Boru na sigalinggi anon kairang dok pasatamu tuan. Ay dia alu siya mo pa. Iro boru nami narong ijuma to guor. Mauli ate. Jadi songoni ma dihamuna amang boru nami. Na boru nami lain nami iboto nami bere do boru saluhut satu pahupu terlumobi ma tu pinopar ni lai do ipotokon di bagasatikyon roh hami hula-hula muna tulang muna pinopar ni tulang muna sia sigalingging nakaningan unga siko pehu pasal kami taringot emen namar ludu dohot parbibir saunari pe dalan nami lao pasahaton pasu-pasui pasahaton nami matutu ulos si torok rabu do ulos na gajang asahatana ang dia si gajang umur ma songol lekon sahatu nasa rumah tua hamu saluhu na pinopar ni lekot sogot jala songon hatane si torok rabu say torok ma pinopar ni lekon tuaka ari na perpudion soni ma si rohonon nami le Gabi matulang. jadi adorang so hatau kami do be jadi jumolo ma terlangsung mah hatau pasaton nami masada tu pahupu pangkuaran. Idok rohnya tulang perjulu mak. Anak baru pahopo Idok? tasokoni mah biasana. Oh, atong molo songoni mau lihat. Pitu pinoperne nyolekon pitu sama hamu jongjong tujuh.
Jadi materi minum kakaknya tulang. Basta meninggal. Pintu, tulu anak, obat bulu. Sudah bawa dari obat tulang kasih mamora. Asal kamu di sana, nongkrong, langsung siap. Untuk itu lama, orang lebih tulang. Baru batu pangkaraman. Oh, berarti seorang kata tulang, lulus seorang tulang karena mengajar. Oh, alana melupa pangkaran atong on situ tukot. Allah. Perjulu. Atau om aja satermen pitu. Gimana? Om aja satermen. Allah. Udah tulang mah paham teknis na tulang mama ngatur hon. Juk idok rohon yang manang di alapami mah tuhamu. Oh lo, oke, baik tulang mah. Jadi bola te mawang boru song dari umnai. Ba Roma hamu mangala pate saunang songon nasusar. Seta bijo. Irok rohaku ala hamil naro. Hamil ro lapas satu tak kamu ro mendapat kami. Hamil ro atau mendapat kamu. Hamil naro mendapat kamu. Hamil ro lau pasah atau pasu-pasu. Lade mah hamu kamang boru. So ni ro rakunya. Jadi judul mamu, jumlah maro ke anak labar beres mamu dok boru. Jadi amang pada nabi, ala laporan nama pasaton ulus sebagai lengon nabi. Baka mua godang nahot partusi. Jadi menimang boru. Saya mau upah-upah. Pahopo Pangkuaran di Kelarang.